Hnub no kuv tuaj txheem saib ib yim neeg na, yog cov me nyuam txheej txheej ze kuv hais ua lub neej tu tu siab na, me nrug so ces lawv hais luag txwj lus tas tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim ces hu tas qhov no qhov ces tsis txom los saum txuj txuj ces tsis txom kawg nkaus na, tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim na. Es hnub ces hauj lwm xwb, tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim, tej hauv tuaj ntsuag ces los tuaj ntsuag tseem mus ua vauv lawm na, mus ua vauv mus rau tog nam txiv na, tsis muaj twg li na, tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim xwb ces mej saib ces mej puas tsev ces yoo li no na. Mas tsawg tsawg li muaj cov tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim no ces hais tseg poj ntau na. Kuv siv vim kev noj kev haus ces noj haus luj luj na. Muaj los yuav noj luj, ho tsis muaj yuav noj luj na. Muaj los yuav ua muaj, ho tsis muaj los yuav ua muaj xwb ces tsis pheej qhov twg na. Ib txwm tas tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim mas tsis paub hais qhov twg na. Kuv tsis tham ntau, kuv kaw saib xwb na. Tsis tham ntau lawm na, no ces yog tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim xwb ces tsis tham ntau lawm os na. Ib plag tseem hlub me me ib tsam laug ntsis hab ces. Kwv nyob, kwv nyob, kwv nyob, xob txhawj, xob txhawj, nqe mov mas tau. Ntawm no na, qhab mej tas ntawm no ces yog tuaj ntsuag, txiv neej mob mob sab ces yuav lub maiv luj luj na, mej saib lub maiv ib du na, lub maiv ib du tsis taag na, lub maiv ib du tsis taag li na. Muab mej saib na, lub maiv luj luj heev li na. Mej saib os, ib du tsis taag na, lub no yog xws li yog cov yam maiv Samsung xwb na. Lub no yog maiv Samsung na, luj luj heev na. Hauv khob dej tuaj, yeej muab kev hauv khob dej tuaj. Txom txom nyem, txiv neej hlub hlub ces txiv neej yuav ob lub maiv rau ob tug me nyuam ntsuag no ces txaus tu siab heev na. Yog lub luj luj cov me nyuam tsis txhob poj li tsis coj mus ua si tsis poob no ne ces ua neeg ces yog tej me nyuam no ces tu siab heev li os. Tab tuaj ntsuag tseeb tuaj ntsuag yim mas tsis tham ntau li na. Sawv daws saib xwb ces paub lawm tsis tham na.